بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцуш, Муса-пайхамарра, цуьнан ваша ХӀарунний АллахӀ Дала амар дина ФирӀавн Дела цхьаъ варе кхайкха. Иза тӀехь соьцуш дара вай. ФирӀавне долуш долу зулам хӀун дара, ша Дела ву алар. ТӀаккха «أنا ربكم الأعلى» олуш хилла-кх цо, ша шу лакха хилла волуш волу Дела ву, ша воцург кхин Дела шуна вовза а ца вовза шена олуш хилла ФирӀавно. ТӀаккха тӀагӀия аьлла ду цига, «إنه طغى» аьлла. ТӀагӀия вай дуьйцучу хенахь муха дийцара, цхьана дозанна дехьавалар ду иза. ТӀаккха дозанна дехьавалар чӀогӀа хилла ФирӀавне. Муса-пайхамар расул ву боху хӀокхо, геланча ву иза, элча ву иза, ФирӀавна, ФирӀавн хилла ца Ӏаш цуьнан къомана, иштта Бану Исраил жуьгташна. ФирӀавн Египтехь ву, цуьнан гондахь берш цуьнан къомах бу. Амма исраилиюнаш ду вай, и жуьгтий, цара лайш бина бацош хилла бу цу заман чохь. «ولم يكن موسى عليه السلام مكلفا بالذهاب إلى فرعون فقط», боху вай. ЦӀена ФирӀавн тӀе гӀо аьлла амар дацара, делахь вай ма-аллара, ФирӀавне, цуьнан къомана, иштта Бану Исраилшна. «ما الذي طلبه موسى من ربه؟» Муса-пайхамар тӀаккха АллахӀ Деле ша вахале хӀун дехха? ХӀокхе кхечира вай. «ولما علم موسى عليه السلام بالمهمة الشاقة التي كلفه الله بها». АллахӀ Дала и хала болх шена тӀебиллинчу хенахь Муса-пайхамар боху: «طلب من الله», АллахӀ Деле дийхира цо, «أن يعينه على تلك المهمة», ицу балха тӀехь шена аьтто бар, шена гӀо дар. «وسأله أشياء تحقق له أداء مهمته». Цуьнан совнаха и шена тӀебиллина болу болх кхочушбан цигахь оьшуш долу хӀума шена. Масалан, цхьа хӀума ду вай кхочушдан дезаш, делахь и хӀума кхочушдан кхин цхьа хӀума тӀеоьшу-кх вайна. И тӀеоьшуш долу хӀума дехха цо, АллахӀ Деле и болх чекхбаккха аьтто бехха цо. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «قال», ай Муса-пайхамарс элира: «رب اشرح لي صدري». Вай даимана доьшуш дерг ду хӀара. «ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي». Иза тӀе кхаччалц доьшу вай. «رب اشرح لي صدري». ХӀунда тӀаьхьо маьӀнаш дийр ду вай, цкъа общего маьӀна даьккхича, ицу балхана шен дог мелла делла боху цо. Айя, масалан, хьо цхьа хӀума деш ву, и хӀума деза а дезаш, даггара хьо цунах тешаш волуш, и хӀума чекхдаккха а лууш ахь деш хилча, хаза а хеташ доккху ахь иза. И хӀума дуй шен дерриге доьхуш ву Муса-пайхамар шена, шена тӀебиллина балха тӀехь. «ويسر لي أمري» боху тӀехь, шена иза балха тӀехь аьтто бе ахь. И шен дӀахьош болу болх хала ца беш атта бе ахь шена, боху цо. «واحلل عقدة من لساني», шен мотт мелла баста ахь боху. ДӀаволуш долу хӀума шех уьш кхета а кхетийтархьама, «يفقهوا قولي», ша олучух уьш кхетийтархьама, шен мотт баста ахь, шен олуш дерг говза билггал хилийта ахь. «واجعل لي وزيرا من أهلي», шен цӀера, шен чуьра шена накъост ве ахь аьлла. ТӀаккха муьлха ву аьлла, билгал а ваьккхина цо, «هارون أخي» аьлла, шен ваша ХӀарун аьлла. Цундела Муса-пайхамар ву, ХӀарун пайхамар ву. «أشدد به أزري وأشركه في أمري». Ай, «أشدد به أزري», шен и бахьана дай цунах шена мелла гӀо хилийта ахьа, шен болх чӀагӀбе ахьа, шен балхаца иза шен балха юкъа валаве ахьа. Ай, ша санна геланча ве ахьа цунах бохург ду иза. «كي نسبحك كثيرا». ХӀунда деш ду иза? Хьуна дуккха а тхоьга тасбихь дайта. «ونذكرك كثيرا», хьо дуккха а тхоьга хьехавайта. «إنك كنت بنا بصيرا». Массо а хӀума оха дийриг гуш ву-кх хьо, боху цо. Оха дийриг ша дерриге гуш ву-кх хьо, я АллахӀ, боху цо. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى, боху тӀаккха АллахӀ Дала. Ахь аьлларг ша делла хьуна, аьлла. АллахӀ Дала сиха жоп делла цунна, سبحانه وتعالى. ومن يجيب المضطر إذا دعاه, аьлла ду аят. Цхьа гуттар а хьо гаттонехь волчу хенахь, гуттар а цхьа агӀо йоцучу хенахь, ахь дехча хьуна жоп луш верг мила ву аьлла. ومن يجيب المضطر. Муттарра цхьа необходимость хилла, цхьа гаттоне кхаьчнарг ву, шега дехча, и муттарро, ицу хьоле кхаьччо шега дехча, жоп луш верг мила ву аьлла. Хаттар дац и АллахӀ Далах, вайна хаийта, ца хаийта бохуш хоьттуш вац иза, делахь а ша вуй хоуьйтуш ву иза, жоп луш верг ша вуй хоуьйтуш ву иза. سأل موسى ربه أن يعينه, боху цо, على أداء المهمة أمام فرعون. Иза ФирӀавна хьалха дӀа а хӀоьттина, шен и болх, цунна тӀебахьа безаш болу болхана шена гӀо дар доьхуш ву хӀокху вай дийцина долу аяташкахь. قال الإمام ابن كثير في التفسير, Ибн Касира шен тафсирехь дуьйцу боху цо: هذا سؤال من موسى عليه السلام. Муса пайхамарегара хаттар ду хӀара, لربه عز وجل, АллахӀ Деле цо деш долу. أن يشرح له صدره فيما بعثه به. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, шена доссина долу хӀума, шена тӀебиллина болх тӀехь мелла дог цу тӀедерзадан. فإنه قد أمره بأمر عظيم. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цунна тӀебиллина болу болх атта болх бац иза, чӀогӀа болх бу иза. وخطب جسيم بعثه إلى أعظم ملك على وجه الأرض إذ ذاك. Цу заман чохь латта букъ тӀехь уггар ву бохуш волу паччахьна тӀе воьдуш ву-кх иза. وأجبرهم وأشدهم كفرا. Массарел а гӀо ву иза, шен куфраллехь, керстаналлехь гуттар а чӀогӀаниг ву иза, боху цо. وأكثرهم جنودا, эскар массарел дукха дерг ву иза цу заман чохь. وأعمرهم ملكا وأطغاهم. Шен пачхьалкх мелла дуккха лаьттинарг ву иза, паччахь а волуш дуккха хан ю цо, тахана хила вац иза паччахь, масийтта шо, масийтта поколени эр ду вай. وأطغاهم, хӀора массарел а дозан дехьаваьлларг ву иза, тӀагӀия ву иза, лжец ву иза. وأبلغهم تمردا, АллахӀ Дала бохучунна дуьхьал валехь гуттар а кӀорге ваханарг ву иза. بلغ من أمره أن ادعى أنه لا يعرف الله. Цуьнан белхан хӀун ду аьлча, шена-м ца вайза Дела, баха цо. ولا يعلم لرعاياه إلها غيره. Шена тӀехӀиттина болчу нахана АллахӀ ша воцург кхин Дела-м ца вайза шена, боху цо. هذا وقد مكث موسى في داره مدة. Цул совнаха Муса пайхамар церан кертахь кхиа ву. Цаьргахь кхиа ву иза, жима волчун дуьйна цара кхиийна ву иза. ФирӀавно, цуьнан ахӀлано, وليدا عندهم, жима волчун дуьйна, في حجر فرعون وعلى فراشه, цуьнан чохь, цуьнан маттахула кирчан стаг ву иза, ثم قتل منهم نفسا, цул совнаха церах цхьаъ вен вийна цо, فخافهم أن يقتلوه, ша верна кхера а велла, فهرب منهم هذه المدة بكاملها أو بكمالها. И 10 шарахь царах ведда а лелла иза. ثم بعد هذا بعثه ربه عز وجل إليهم نذيرا. Массо а цул совнаха, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Дела цхьаъ варе кхойкхуш цаьрга тӀе вохуьйтуш ву иза хӀинца. Хала болх бу цуьнан тӀехӀоьттинарг, хала киртиг ю иза, цундела АллахӀ Деле шена гӀо дар доьхуш ву иза. ХӀунда аьлча цуьнан гӀо дийр дерг АллахӀ Дела воцург шена воций хаьа цуьнан. يدعوه إلى الله عز وجل أن يعبدوه وحده لا شريك له. Стенга кхайкха безаш бу цо и нах? Дела цхьаъ варе, АллахӀ Далла Ӏибадат даре, шеца накъост ца веш. ولهذا سأل الله أن يحقق له ما يعينه على أداء مهمته. Шена гӀо дар сов, шен и болх чекхбалийта, цу тӀехь мелла шена оьшуш долу хӀума доьху цо. Цигахь оьшуш дерг ХӀарун веха, цо шеца цхьаьна шен накъост хир волуш, и санна долу хӀумаш. لقد توجه موسى إلى ربه سائلا متضرعا طالبا، لأنه يعلم أنه لا يعينه ولا ينصره إلا الله. АллахӀ Деле хьаставелла, АллахӀ Деле цуьнан дикане сатуьйсуш, АллахӀ Деле деха, АллахӀ Деле вирзина и боху Муса пайхамар, хӀунда аьлча цуьнан хаа дера, шена гӀо дийр дерг, шена аьтто бийр берг Дела воцург кхин цхьа а воций. ولا يتمكن من أداء المهمة إلا بتوفيق من الله. АллахӀ Дала шен аьтто бичий бен и болх шега чекхбаккхалур боций. АллахӀ Дала шен ницкъ ца белча, шегахь ницкъ боций хаьа цуьнан боху. ما الذي طلبه موسى عليه السلام من ربه؟ ХӀун ду цо дехнарг аьлча, вай аяташкахь ма-аллара: رب اشرح لي صدري, уггар хьалханиг ду иза, ويسر لي أمري. انشراح الصدر боху цо, يحول مشقة التكليف إلى متعة. И дог мелла а и цу хӀуманна делла-делла хилча, вай ма-аллара, и цуьнан тӀебиллина болу болх, и цуьнан хало, цуьнан марзо хила дӀахӀутту боху. И хало ю цуьнан тӀееанарг, делахь цуьнан и болх чекхбоккхуш марзо хир ю-кх цунах боху цо. Цундела и доьхуш ву иза. ويحيل عناءه لذة. Лазза иза марзо ю. ويجعله دافعا للحياة لا عبئا يثقل على خطى الحياة. Шен дахарехь цхьа дазделла хӀума хир дац цуьнан иза, делахь иза дахарехь мелла аьтто хуьлуш, и дахар дайдеш хир ду цуьнан боху. وتيسير الله لعباده هو ضمان النجاح. АллахӀ Дала аьтто бар иза балха тӀехь, и ду вай кхиош дерг. وإلا فماذا يملك الإنسان بدون هذا التيسير؟ АллахӀ Дала аьтто ца бича, хӀун ду де адамийн карахь? Цхьа хӀума дац. ماذا يملك وقواه محدودة وعلمه قاصر؟ Адамигахь долуш долу гӀора, адамийн ницкъ эшам болуш ду. Цхьа ограниченный, цхьа доза тоьхна ду иза, АллахӀ Делан цхьаллигора цхьа доза дац, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву иза. وعلمه قاصر, адамигахь долуш долу Ӏилма доза долуш ду, эшам болуш ду, кӀезиг ду иза, АллахӀан Ӏилма барам бац. والطريق طويل وشائك ومجهول. ДӀабахьа безаш болу некъ бехий бу, хала бу, бевзаш бац, тӀаккха и цу хӀуманна АллахӀ Делера аьтто, АллахӀера Ӏилма деза цуьнан. يريد موسى من ربه أن يشرح له صدره وييسر له أمره لينطلق لسانه بالبيان. Цул совнаха хӀун дехна цо? Мелла олуш долу хӀума шегара маттехула говза далийта. ويبلغ الرسالة لفرعون وملئه. И мотт говзалла хӀунда деза цуьнан? АллахӀ Делера амар иза ФирӀавне, цуьнан гондахь болчаьрга дӀакхачадархьама. Кхачадар дезачу кепара. ХӀокхо хӀун гойту вайна? Вай мух-муха дӀааьллачхьана тоьар ду аьлла хета дезаш дац вай. Вай нагахь санна цхьа дине кхойкхуш вай далахь, цхьа нагахь санна цхьа Ӏеса лелаш, цхьа галваьлла цхьаъ валахь, и вай нагахь нийса новкъа тӀе кхойкхуш вай далахь, олуш дерг хаза а олуш, олуш долу хӀума харжа а хуьлуш, и кхетар волчу кепара ала дезар гойту хӀокхо вайна. ХӀунда аьлча Муса-пайхамар АллахӀ Деле дехнарг и ду. لأنه يخشى أن يضيق صدره ولا ينطلق لسانه وبذلك يعجز عن أداء الرسالة. И хӀума АллахӀ Дала шена ца лахь, и АллахӀ Дала шена тӀебиллина болу болх кхочуш ца бан кхоьру-кх и шега. И Дела цхьаъ варе кхайкхар, нагахь санна вай чуьра, уггар хьалха вай чуьра ду вай, уггар хьалха вайна дегӀа тӀера ду вай иза. Нагахь санна и санна долу хӀума галвоьллина цхьаъ воьдуш валахь, вай декхар ду массеран иза, Дела цхьаъ варе кхайкха, нийсачунна тӀе кхайкха. لا يجوز, боху цо, أن ننظر إلى هذه الجملة مجردة. Иза واحلل عقدة من لساني бохуш долу шен маттера шад бастахь бохург ду иза, вай прямой маьӀна даьккхича. Иц аятах вай муха кхета деза, боху цо. Иц аятах вай муха кхета деза. Шел хьалхара догӀуш долу аятчех къаста а дина хьовса дезаш дац вай цуьнга, боху. Вай даимана олуш хӀума ду иза вай хьехамашкахь. Нагахь санна Къуръан тӀера цхьа аят далахь, иза цул хьалхара долу аят, цунна тӀехь долу аят, ша иза, и аят долуш долу сурат, уьш ша дерриге а вай лара дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча иза аятах нийса кхетам хьабаккхархьама, ша дерриге а оьшуш ду вайна, хӀунда аьлча Къуръан ша хьалаьцча, الوحدة الواحدة олу цунах, цхьа единое целое олу цунах оьрсаша, единое целое ю иза. Взаимосвязано ду иза, вовшах хӀоьттина ду иза. Тахана керла Ӏилманашкахь ду المناسبات في القرآن аьлла, мунасаба хӀун ю? Шел хьалхара долу аятан, шен тӀехьа долуш долу аятан, цуьнан царна йолуш йолу юкъаметтиг. Я сурат чекхдолчу хенахь, суратан чеккхен, юха вукху суратан юьхьаги цаьршинна юкъа йолуш йолу меттиг. Я и сурати цӀе, и суратци йолуш йолу юкъаметтиг. Царах мунасабаташ олу. Иза Къуръанах нийса кетархьама хаа дезаш долу Ӏилма ду иза. Цхьа юкъера аят хьадаьккхина, хӀара бохург Далла бохуш, хӀунда аьлча нийса кетар дац вай цунах. Цунах кхачам болуш маьӀна хьалур дац цо вайна. Цхьамма шен зудчунна етташ хилла, Дала етта боху шега бохуш. «فاضربوهن» аьлла ду. امرأة ناشز аьлларг ца деш йолу зудчунна и воспитательный процесс ю Къуръан тӀехь дӀайоьдуш иза. Масийтта аяташкахь ю иза, дуьхьал хӀара де, тӀаккха хӀара де, тӀаккха хӀара де. И в конце аьлла ду цигахь «فاضربوهن», тоха, тоха аьлла. Цхьаллиго цхьанна гӀуллакх ца хилча, цхьа тохар ду, тӀаккха АллахӀ Делан Элчано муха хила деза дийцина иза. Дала хьокхо и аят деш хьажахь, Дала етта боху соьга хьуна бохуш, етташ хилла цо цунна. Больнице кхаччалц йитта а йитина цо цунна. И санна кхетар ду, нагахь санна вай и хӀумаш учитывать ца дац. Цундела аьлла АллахӀ Дала: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла, шайна ца хууш, хуучуьрга хатта аьлла. لا يجوز боху кхо, цундела ننظر إلى هذه الجملة مجردة ونقطعها عما قبلها, шен хьалха долчух дӀа а хадийна, ша яьккхина хьовса дезаш дац вайн боху цо. ونذهب إلى الروايات غير الصحيحة في الكلام على عقدة اللسان. Ӏукъдатул лисан аьлча, маттах бина болу шадда пайхамар хьокъехь, Муса пайхамар хьокъехь дуккха риваяташ ю йийцина. Заика ца деш вари иза, мотт йолу ала ца лори цуьнга, хӀара дарий, важа дарий бохуш. Нагахь санна и аят ша даьккхина вай хьовса, иштта вай кхетар ду цунах боху. Делахь вай иштта кхета дезаш дац боху цо. كما قال بعض المفسرين. Цхьаболу муфассирунаш хьахам дина иза боху. التي حرقت لسان موسى وهو صغير. Жамра. Къор бу, богуш болу къор ву, матта багина хиллера цуьнан, жима волчу хенахь, и багина хилар бахьана долуш, и воккхаллаца и маттахь и сакхтал йолуш вара иза аьлла. Делахь иза ривая сахьихьа яц, нийса яц боху кхо. فأصابته بلثعة دائمة، أي دائم، أو بلثعة دائمة аьлча нийса хир ду иза. فأصابته بلثعة، أي мотта шера алалуш ца хилла-кх цунна. وهنا طلب من الله أن يزيل هذه العقدة اللثغة. И ласгӀа дӀаяккхар тӀаккха АллахӀ Деле дийхира цо аьлла. وخلاصة حكاية الجمرة والتمر كما رواها هؤلاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه لما دعت امرأة فرعون زوجها إلى تبني موسى وعدم قتله استجاب لها وتبناه. وفي يوم من الأيام كانت امرأة فرعون جالسة مع زوجها. Муса пайхамар кхобур ву аьлла тӀелеттачул тӀаьхьа, и зудчо ала аьлла, ФирӀавно къобалвинчул тӀаьхьа, цхьана денахьа, ФирӀавни хӀусамнанера боху хиъ Ӏаш майрачунца. وكان موسى طفلا صغيرا, Муса жима вара цунах боху, في حضنها, цуьнан чохь. فأمسك فرعون بموسى وحمله ووضعه في حجره. ФирӀавна схьа а эцна, шен кара вахаийра боху. فتناول موسى لحية فرعون فشدها ومدها إلى الأرض. ТӀаккха цуьнан маж хьалаьцна хьовзийра боху Мусас. Риваят ю уьш исраилияташкахь йийцина. فقال الغواة أعداء الله لفرعون: ألا ترى إلى ما وعد الله إبراهيم لنبيه أنه يربك ويعلوك ويصرعك؟ فأرسل فرعون إلى الذباحين ليذبحوه. ТӀаккха до цхьа Муса, ФирӀавни хьокъехь цхьамма хьо вуьйр а ву, хӀара дийр, хӀара дийр ду аьлла бохуш долу хӀума дагадаийтара цуьнан, тӀаккха цхьа урс хьокхуш берш хьабалийна, цуьнан урс хьакха элира аьлла ФирӀавно, вайна хьалхе дуьйна дийца ма дийцарий вай иза, муха ларвина АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха риваят нийса ца хуьлу вай. ТӀаккха: ما بدا لك في هذا الغلام الذي وهبته لي؟ قال: لقد شد لحيتي وهو يزعم أنه يعلوني ويصرعني. Ахь шена велла волу иза кӀантана хьо хӀун дан гӀерташ ву аьлла зудчо аьллачу хенахь, шен маж хьовзийра цо, цо ша шел лакхара ву ала гӀерташ ву и шен маж ша хьалацарца. Ша, со эшор ву ала гӀерташ ву иза, боху цо, ФирӀавно бохуш ду иза шен зудчуьнга. فدعته إلى اختباره ليعرف أنه لم يقصد ذلك. ТӀаккха давай хьовсур ду вай цунна, и лаьара те я ца лаьара те аьлла, ихтибар, экзаменовать веш ву цара. وأنه لا يعقل, и хӀуманна хьекъал долуш вац, хӀинца жима ву иза. وأنه لا يفرق بين الجمرة والتمرة. Финикна, кӀорна юкъахь къасто ца хаьа цунна, боху цо. Финик вахьйиллина, кӀора цо муьлхарг хьаоьцур ю аьлла. فوضع فرعون أمامه جمرة وتمرة، فتناول الجمرة ووضعها على لسانه فأحرقته. ТӀаккха Муса-пайхамар вагӀан кӀора хьаэций, кӀора кхаьллара аьлла. خلاصة هذه القصة, иза дийцаре доцца аьлча, и ю боху цо. الخلاف في تصحيح الحكاية والراجح عدم قبولها. И нийса хилар, и нийса ца хилар Ӏеламнахана юкъахь хилпало хилла дара, раджихь дерг, нийса дерг, иза къобалъе йиш йолуш къиссат яц, иза нийса яц боху цо. وبما أن الراجح أن الرواية موقوفة على ابن عباس وليست مرفوعة. Цуьнан совнаха пайхамарегара хьаеана яц иза боху цо. Сахьабичуьнгахь сецна иза. Мел деха дичи ва мел доцца дичи сахьихь яц. ترتيب الآيات في ضيق الصدر وعقدة اللسان. Юха тӀаккха АллахӀ Дала хӀокху жайна яздинчу АллахӀ Дала вайна хьадалийна долу аяташца порядок хьаялайо вай, и цхьа аятах вай нийса кхетийтархьама. Амма и порядок вай, иншааллахӀ, юха уроке, юха кӀирнах, юха кӀирне вай АллахӀ Дала дакъа хьаюьйцур ю. ХӀинца вай яга йийцалур яц цара. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.